things wey happen for that side for Bepanda this morning time, country people dem, na around 4, 4:30 wey fire catch for Montée Américaine, sotey ashawo, all that old mami ashawo dem wey dem dey for that side, dem dey take their tokyo run. Any man take find place wey burn the money, dem put am on top yi skin. Other one dem cut their juju. That mean say juju wey dem use am for get, like come for me for get customer dem for night, dem cut am, hold am for their skin, run take tokyo. So country people dem, wey fire dey burn for some centre médical, for some hospital opposite American Bar for Montée Américaine, Bepanda dey so, country people dem. I say wonderful kind thing happen with this wey dem call am say dey so ancien Remy ashawo dem for that side wey dem run after dem fear say dey so fire fit burn that place, so take the other side now enter for their own kind small small kwe kwe room for 1 meter by 1, wey na for there dem dey do all their ngribu market for so here so, country people dem. As we talk about am, we tell wuna too about the chapter 2 for accident wey happen for Kekem dey, wey dey so some Prado motor comot Bafoussam dey run pass Mbimbi, then e come jam some motorcycle wey comot Douala dey go for Bangou dey with two Bangwa people dem on top, country people dem, dem die on the spot. We tell wuna too about this banga cannabis wey dey so na njap. Eh? Njap. Banga. Cannabis. I go go Mbeng, give me ntong, give me ntong. Why, je suis in, je suis in, je suis in. When dem smoke am so. Dem catch am 2 ton for Dschang, na for Penka Michel dey so. Hey, Penka Michel. Yes, for that side the country people dem, dem go talk too about this other crime so so for Dschang dey, na for this Quartier Tinka, Quartier Tinka for Dschang dey, wey dey so dem kill André Ngomjom, André Ngomjom for dey, country people dem, Ngonjang. Yes, André Ngonjang for dey, pa wey be dey drink molo with friend dem, dem kill yi, cut yi doctor so here, with yi razor blade for yi corner hand. Then packet for condom too for dey. We talk about coach dem. I say Belinga, coach for Astres, one fight referee for place wey dem call am say dey so for Bafang, wey dey so sabre don knack dem for that side the country people. Then we go see the best of the best for this matter with Kamamburu dem, country people. Then wuna go see wetin e dey take place at. Wuna big salute. This one na Pidgin TV News, Equinoxe Television with me Eze Ekuleku Tori dey. I dey throw wuna big salute and I salute people wey dem dey for Luguinao for that side dey for Libreville, Gabon and Port-Gentil too. For Libreville, Gabon, dem look Pidgin News now, look Equinoxe Television. Thank wuna plenty for Libreville and for Port-Gentil for that side dey for Gabon dey so, country people dem. Cameroonian don gather now plenty plenty for place wey dem call am say for Top Model, Top Model for Libreville dey. Dem look Pidgin News for that side for sector for Masabanko Ernest. Yes, sector for Masabanko Ernest for dey. So sense tori for today, dey give am na for wuna all Cameroonian dem wey dey look we for Gabon, for Libreville and Port-Gentil dey. The one dem wey dey plenty for Libreville dey for Banco Ernest, Top Model for dey so, country people dem. The sense tori e come be say wetin, man pikin dey like cooking spoon wey e dey enter inside all pot soup. Man pikin na cooking spoon wey e dey enter inside all pot soup, country people dem. Thank wuna plenty when wuna look Equinoxe so for all the whole Gabon for dey. We enjoy the way wuna organize that match between Bordeaux and Paris Saint-Germain the other day so, country people dem. Thank wuna for Top Model dey so. Now we knack tori for wuna talk say wetin, country people dem, fire for Bepanda na 4:30 this sharp morning time wey fire start so for that Centre Santé pour tous. Yes, medical center, Santé Médicale, Santé pour tous. So that side for Montée Américaine, Bepanda, opposite American Bar, na yi this. All man sabi say this sector, look am, na fire that so. Sapeur-pompier their motor come dey. I say dem call dem, people dem run pass mbimbi. This element, the element dem for this man dem call am say dey so Colonel Michaela. Dem run pass mbimbi so come for here, country people dem. So and so be so. Wonderful palava, Centre Santé pour tous. Na where the fire catch burn. Dem say fire start for sector for this thing wey dem call am for this na pharmacy. Burn, look am, all hospital bed dem don burn, all table dem for burn, all thing don burn. Clim too, yes, AC. climatiseur too burn for this so country people dem, kind kind one. Dem say dem hear am how wey dey so the thing hala like bomb for Ben Laden, boom. Dem wan go look am, dem see say fridge dey burn, pharmacy dey burn, and then this other one too wey dem call am for this room dem, fire attack am, burn am side by side for this so country people dem. Sotey na one sick man be dey inside there with perfusion for yi hand. That mean say with drip for yi hand, so e take tokyo comot inside the wonderful kind matter wey this. Even doctor too wey be dey dey take tokyo run. Na yi that for the young gardien dem. Dem call na some bendskineur, na bendskin man na call sapeur-pompier dem. E call Colonel Michaela dem. E send yi people dem for dey make dem come quench the fire for that side so this morning time for Bepanda Montée Américaine, the country people dem. At the same time, time e quench am so, na yi wey dey so all the, yes, big mami akwara dem for that side don hold their money and their njunju ngambe for hand. Say so if e bad about any place dem go, dem go put am for dey. Better make house burn than for say make thing wey dey so dem don use their soya work am with am like money, make nothing no touch am for that side so, country. I know say now so dem dey catch me for dey. No trouble no dey, we dey talk na thing wey happen and so we see am for dey this morning time, country people. Dem ask am for the nurse for that hospital make e tell we wetin happen. Sister, tell we wetin happen. Yes, all we been be for sleep around 4:30. I wan hear, I hear the voice for something. Poof! I woke up. I come for that attendance parlour. I see how fire dey don catch. I waka, I go for down pharmacy. I see say for down current wey e been be join for down side. Na for that side wey fire don catch, and e be already catch all that place. Sotey catch down frigo who was there for behind there. I call all the people wey dem be be for inside, say make dem woke up, dem woke up, dem woke up. Now I comot for outside and start cry, cry for call people. Na some man wey been pass for bendskin wey help me for call down 110, because even my phone, I no been get am for me. Yes, the sapeur no stay before coming, because as dem call dem, dem just arrive, because dem no waste time. But before dem come, say fire don already catch, take everything, and voisin dem don bring another small small thing outside. Accident for Kekem for road to go Bafoussam this weekend wey pass so, country people dem. Na wetin happen for dey? Na some Prado wey comot Bafoussam dey come Douala dey run pass Mbim. E pass na jam some okada, some motorcycle wey comot Douala. E dey go for Bangou dey with two people dem on top wey na Bangoua pikin dem, country people dem. One dem born in 1963 for Bangoua. E name na Kejebu Pierre. Then the other one na e pikin Nji Nang Bernard, 1984. All dem die on the spot, country people. The accident na yi this. Na the motor that, na Prado that wey don make tonneau. I say Prado quatre pieds en l'air. Hey! Wonderful, wonderful accident happen dey. All dem wey dem be dey inside that Prado, dem dey hospital. Dem dey hospital with kind kind trauma. But the one dem wey dem no dey hospital, dem dey hospital, but na for mortuary. This one, yeah. Na the two people dem, Bernard and with yi papa Pierre. Njinang Bernard with yi papa Kejebu Pierre, all dem Bangoua people dem. Na the motorcycle that, na the bendskin that, country people dem. Wey motor jam am sotey climb on top dem, make tonneau with dem for that side so. Kind kind thing wey wuna get am wey dey talk about am. Then sous-préfet for Kekem come dey, commandant de brigade and all the other one dem come dey for see wetin wey really happen so with that kind accident, wonderful kind accident wey e take place so for the country. Look am, I say Land Cruiser Prado. Hey, eh? Na the number this for the motor. Yes. 586 DT. Airbag comot. Yes, e dey so the shock be be na shock. The shock be really be na foot that. Foot chakara sotey foot hang on top. Yes. So dem carry the people now for try for put am for dey. Dem can go with am place wey this wey dem talk about am say this so. Now you see am, dem take am now go with am for inside pick-up for mairie, pick-up for council for Kekem dey, mairie de Kekem wey dem dey take am now for go with am for that side dey for mortuary, mortuary for Bafang dey so, country people. As you see dey talk about am, see wey dem move foot na on top pick-up for this country. The foot cut now be for on top pick-up dey as wuna come see wey dem take the accident thing dem go with am for this so, country people dem. The time wey dem move the die body dem, oh, show that one. pass. E correct. Because the die body dem massa for move am. But e no fine for show am for wuna so, country people dem. Eh? Like wuna no go chop, wuna dey see wey wuna shidon on top table with the chop for hand so, wuna no go fit for chop. E bad. Now we show this other one for wuna, cannabis for Tchande, na for Penka Michel, arrondissement de Penka Michel. Na for there wey dem meet up this one so, cannabis total banga, say nku, hey, ntong, ntong, wuna see am. Wonderful thing. All man fit see am so, e mean by say commandant de brigade don go work njama njama, carry am put am for motor, wan go for go tum for market. This one na special njama njama o. Cannabis frais. This one na agogo mbeng. Réseau dey, e dey in. E dey high. Yes. This one so, you see sous-préfet dey knack hand say e don do better work for that side so, country people dem. Dem give sous-préfet information. Sous-préfet come now. E say first catch the other one wey dem dey inside bag. This one na prêt à vendre. See am? Na banga. Na banga wey dem jek am so. This one na njap wey dem make am so, dem grind am. Dem carry all together can be 20, I mean 2 ton. 2 ton for njap. Oh boy, e no easy. E no easy. Look am so, you see am so, if you see am so, you see na some grass, see na some dirty grass. You no sabi say na njap. Na popo yi, popo njama njama, agogo mbeng. Na ntong, na ntong, na ntong. Réseau, yeah man, I dey high. Dem dey smoke that one so, really matter too. Kind kind thing too, for dey wey dem catch am for place wey dem call am say Penka Michel, so country people dem. Therefore, Dschang, Tinka quarter, quartier Tinka for Dschang dey. Na for there dem go meet up Papa André. Papa André Ngonjang wey dey so, e don die. E be dey drink molo. After now, dem come meet up for morning time, e don die, sleep naked. Dem don cut yi Doctor Soya with razor blade. Razor blade dey for yi corner o. Like this. Tinka quarter for Dschang dey, country people dem, quartier Tinka na for there. Hey! Hey! Look am. Na powder don now. Na powder don now so, country people dem. We don work close skin. Yi family dey cry, yi woman dey cry, all dem dey cry for there. Say, where? E don comot for go drink molo with yi kombi dem. How the thing happen so? Na yi woman that wey dey knack yi with the grass for skin say, balok saw de secours. Say, balok saw de secours. So dem bring bedsheet now, and then dem put one condom for yi corner with yi razor blade too, say this so dem don touch yi with am. Inside this matter dem so, country people dem. Kind kind thing wey happen for there. Dem say crime rituel, na so dem call am for there. Then dem try now for see whether this so dem fit take people dem for charge dem. You see, dem charge the other one dem for see whether say blood dey for person yi hand. Say, you see another one, dem say blood dey for yi skin, blood dey for yi hand for this kind situation dem for there. And na yi cover am so for this kind kind matter wuna see am e happen so for Dschang dey so, country people. So dem carry that one go with yi say this so e go talk place wey e comot because blood dey for yi hand. You see am? That one dem carry go so. And na man wey say e dey like say head sef no dey select better, head sef no dey kolo some kind way. So don carry because blood dey for yi hand and then kind kind small small thing dem. So dem say make e come go answer, come go tell we wetin wey e happen for you dey so. Police take that one go with am for commissariat premier arrondissement for Dschang dey, country people dem. Now we talk sports, football tori for Douala here Sunday. Douala Athletic Club, DAC 2000, Fovu comot for Bam, come knack dem for here 1-0. I say coach for DAC 1 craze. Daga Maiga for DAC 1 lost sense. Hear this. I say coach dey wan die for seka referee. Say goalkeeper for Fovu don sleep for down 4 minutes and 40 seconds. Almost 5 minutes for this so. Dem say dem must come cure gardien de but na for there. Any man talk about am. Hala referee. Hala linesman. Hala. I say e bad for there. Look am. Daga Maiga start, e say non, ça c'est zéro, ça plus de 5 minutes sur le terrain. Hein, say the matter so. Say make dem give the time. But dem no give am inside this matter so. All dem just talk, talk. Staff, people dem for that side dey. Wonderful palavas, wuna come get am wey dem talk about am for this issue. And for this so, country people dem. So so trouble, trouble, trouble as thing come dey be so for this matter so, country people dem must cure dem. The person on the field inside this kind of situation so dey quarrel, quarrel, quarrel for dey, quarrel for dey too, and then quarrel for dey so. Look am. Daga Maiga too come now for dey say, whoa, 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 inside this situation dem for dey so, country people, with all this palava dem for that side dey. E wan be so wey for place wey dem call am say Bafang, Sable de Batié, that mean say voisin for Fovu. Eh? E too e hold Astre Sportif for Douala. Knack am for there. Coach Belinga for Astre too. Wuna sabi say time wey man no get strong for fight, time e wan fight, time wuna dey hold yi, you say, "Laissez-moi, laissez-moi le finir, laissez-moi le finir." Na so coach for Astre be talk too. How all man be dey hold yi, e say, "Na let me abole and na be free." Na yi this. Look am. I say, Keto don go for there. Look am. All man dey hold yi. Player dey say, "Non, coach, laissez, coach, laissez." E say, "Non, laissez-moi le finir. Laissez-moi." Hey! Coach wan finish with referee. Wan finish with arbitre for that side dey. Look am. Coach for Astre say, "Comment? Say, comment?" E say the matter dem so, country people dem. Eh? Coach Tatu for there say, "Hey, leave yi make e finish with that referee." Say, "Leave yi finish with yi." Say the matter so, country people dem. Kind kind palava dey, kind kind thing wey come dey happen. You see wetin wey e happen for that side the country for dem, coach Belinga for Astre so, country people dem. E wan be so wey all staff technique for Panthère, that mean say coach Emmanuel Likumba, e coach adjoint too, then plus coach for gardien de but wey na Len Simon. Dem say Hilaire Njia, Hilaire Chaya, Chaya Hilaire don decide say dey so e go move all dem. The other day, Coton knack dem 7-0, Panthère Nzimande o. Sunday wey pass so, Tonnerre dem for Yaoundé give dem 4-0. So Hilaire Chaya PCA for Panthère say, "Hey, so dey say call, say all staff technique suspended." And today so, say e go sign their dismissal, say dey so, fin de arrêt de travail. For that matter so, country people, that side. Kind kind palava wuna see am. Then now, wuna see fight, fight and fight. Oh boy, last week Friday we show wuna fight for Newtown Airport. For back Trésacko Aéroport dey, country people dem, Newtown. Show wuna how e be bad. E be na Chad contra Cameroon. All dem musulman, musulman, musulman. Yes, musulman, musulman, country people dem. So one man be dey na Ketu Kamamburu among dem. E come go move yi clothes, put am, take tenue for beer, put am for skin. Come back so, e make so, that geste for this wey e call am say so, James Bond. Geste for James Bond. For that side the country people dem. Me people remember say na nto, no, na nkwara. Na nkwara, na knife, na dagger, na sword, na poignard for beer dem, country people dem. Wuna see am. Hey, look am, na that for dey. Domo for that side dey. Na the Kamamburu that. All man dey hold yi say, "No, lef am. No, no go. No, no go." E dey hold yi. Say, "Na lef am make I chook am. Na lef am make I go chook am." Inside the matter so, with the tenue for beer for yi skin, eh? With the tenue for beer for yi skin. Look at the other one, e carry kwara. The other one carry kwara for yi back. This thing so, country people dem, hold am. Inside the matter, no, wuna lef am. Look am. See. Allez, comot am, comot am. Voilà. Sharp. Allez! Hey, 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 hey! You see am? Hey! One tafu palava. Say e wan go finish with the Chadian dem. With that one so, country people dem. Inside the matter. Look am. Hey, you look am. Hey, hey, say na lef am make e finish. Wuna lef am make e finish with dem. Inside the matter so, country people dem. Get kind way, wonderful palava for dey. Wuna come get am inside that image dem so. You see wetin dey happen? We défense, e say be na we agresseur for the matter. I know say as I dey talk so, dem don come plenty, dem dey wait me for downstairs. When I come down, dem dey récupérer me, say, "Tu peux encore répéter ça en lieu sûr." If I no fit take avion de nuit vamoose, I no comot me, I go sleep for here today. Trouble no dey. After all, German dem be don use place dem for here turn am auberge, we too we fit sleep for there. Yes. Okay. So if wuna no see me tomorrow, wuna know say Bill don récupérer me o. Innocent, abeg, I go go back for yi house. Daniel Kenye too go go. Ebule Ajax de Bunateki too with by HTC, dem go go. Claire sef go go. Aze too, e go go back for Bonateki. I go do how? Eh? Tell that all of dem, Mukubero, but dem already be their house sef. Junior Amon, all dem already be for their place. So, Innocent, abeg, I say I go vamoose. Eh? I go vamoose. And na so e first happen the other day. Make we see the one too, country people dem. E happen the other day with palava poubelle, palava dustbin. Eh? Palava poubelle. Kwedo kwedo for dey, for come back. For come back. Chow chow. Hey, chow chow chow. I say Tchadien contre Camerounais. E be bad for that side dey for Newtown Aéroport. Hey, pe, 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 pe. Hey, pe, pe, pe. This one na speaking in tongues, fighting in tongues. Fighting, allez, game again. Give another blow for that side dey, country people. Put am for down, put am for down. Bam, bam. Inside poto poto, poto poto and ground. Bam! For that side dey, country people dem. So, so, so and so be so. But this issue dem for that palava for this country people dem, na for dey the domo be dey happen so inside the kind matter. Give blow, give, allez, boop. On this one time, one time country people dem, say the thing can happen. E dey talk about am for this same matter dem for this country people dem. I say be na, I say bagarre générale. Total one for dey, all man, all man, look am. Camp A contre Camp B for dey. Then na for dey, na for inside that man now wey dey so, that man for B comot now inside Siada, le mouvement, le MZ, go change clothes. Come now for that, e don finish change that clothes so now, country people dem. E come back, as e come back so inside the matter now, e give am for original version wey e come on quarter for back so, country people, man member say na nto for the matter. Innocent, you don get am again? Nada. Yes. See. Yeah. Begin dey show am o. Tell the Dodo Kipere na me, no be na you. Yes. Na you that. Na you say the matter so. Na so thing can happen. Newtown Aéroport. Look am, the one dey cancel with Nkwara, dem dey hold yi for back so no go. Yeah, that Kamamburu too go shake, shake, shake yesterday. Dem drag yi come for back. Yi say, okay, wuna wan see am? Allez, choup. Voilà, zap. Hey, say before I be Kamamburu, I be Nkasa. Inside the matter so, country people dem. Wonderful, wonderfulish and wonderfulish for dey. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah, yeah. Look am, look am. I say, I say, hey, wonderful palava for this country people dem, as the thing dem come dey take place with all this kind palava so, you see as e dey happen. Time wey dey make recrutement militaire, you say, je jure d'être discipliné, d'être ngribu, d'être, d'être. But time wey you don enter, you take that your sauvagerie for quarter, for village, add am on top TAB for Kamamburu wey dey chook am for you. Add am with all the thing dem too, gadget wey dey give you for defense. You use am now do na wa. Like that. Okay, Innocent Bega, give me that number again. Number wey dem fit call for dey, na the number this so, country people dem. Something dey happen for wuna quarter, for wuna village, sef for Gabon, sef for Congo, all side, country people dem. Wuna call this number, we go send avion de nuit for dey, intervention rapide go come filmer, bring am, we show am for people dem. We own na for show am for people dem so, country people dem. Thank wuna plenty. Oh, if wuna no see me, wuna know say dem don récupérer me. But if wuna see me, that mean say anyhow e dey, my back dey for back, my belle dey for front. I don go.